Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai, ’nduikeu zie 12, tingkum 2024, bamai kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. Kedeirei ge ngi dilangbe North East State Nagaland ge anui Nagame zai hezatme leine wangherua ze, henai kum tingkum 2024 gu 25th edition of Hornbill Festival kahangibe ze, tettibe ’nduikeu hezie 1 mai ge ngi chu ze, tettibe ’nduikeu hezie 10 mai ge ngi ze, luai gai de lei. Zai henai kum 25th edition of Hornbill Festival kahangibe ge, hesang chang ze ’ngkia wangchang gaibe ze, 2,59,608me wangchang gai lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage, 2,527me foreign touristme lei ze acheu, 56,219me Indiaram state, zai bam kacham cham gene hesang chang ze ’ngkia wang gaime domestic visitorsme lei ze acheu, zaine chipau chângge 1,47,716me ze local tourist Nagaland gene lei ze kacheu lei. Zaine ngi ting ge hesang wangkielangbe ze, ngi kam mai rabe mai, nâlangbe mai, tettibe ’nduikeu hezie 10 mai gene hesang chang ze, chi ngi bam ge ’ngkia wangbe ze, kielang lei ze kacheu de lei. Chipau mai ge hesang chang ze, ’ngkia wangchang gaibe ze, 32,018me wangchang gai de lei ze kacheu lei. Chipau ruage ze 23,816me ze Nagaland gene local visitorsme lei ze acheu, 8,113me ze Indiaram zai state bam kacham cham gene hesang chang ze ’ngkia wangme domestic touristme lei ze acheu, zai 152me ze kedeirei pebam kacham cham gene foreigner touristme lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum National Panchayat Award tingkum 2024 gu Assam benai Tripura gene du sekui gram panchayat ge pei ra hangge kelang gai lei ze kacheu lei. Heto hî peibe gu hengi ze, ’nzenai sum mai ge Ministry of Panchayat Raj ne lat kai bei ze Vigyan Bhawan, New Delhi gene bam lei ze sa lei. Zaine chige category kecham cham gene heto hî ngau ra hangge kelang lume 45me ze Indiaram gu President Droupadi Murmu ne heto hî peibe hige peipat kai de lei ze kacheu de lei. Assam zaine North East ge Tripura gene du bam kecham cham gene aipau gu heto hî ze pei ra hangge sekui gram panchayat ge kelang gai lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Muslim peu ziemmena siabe kau hênamkiangname pa ne hera ze kakellumbe bam temple ’nggi, zai hênamkiangna tâtew siabe kecham cham ge kezau beibe ziegene Lucknow ge National Investigation Agency, NIA me bau gu heturam ki special court ne tettibe dam mai ge chipaupeu du ze pakring ting ge bang ge bang ra hangge kamkeu gai lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Kangpokpi District, Hill Range, Tonglang Akop tatai ge tewze kamneube mero drugs kateleube poppy helu tew gai beibe 14 acres riagum ze state zaine central forces sipaime ramme ne hero lu ze operation tewbe gene tei ’nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi hero lu ze operation tewbe ge Manipur Police, State Forest Department zaine CRPF sipaime ne lei ze kacheu de lei. Zaine Ukhrul District, eastern part of Manipur, Myanmar kedeime je namrai tewbe bam ge du tewze kamneube mero kateleube drugs 45 acres riagum ze helu tew gai beibe ze police benai security forces sipaime ne dei ka'nsia lei ze du kacheu de lei. Zai chige helu tewbe ge kakezaume, zai chipaube business tewme mina hangna ze du nim lei ze ’nzenai sum mai ge policeme ne sa lei. Zaine Manipur ge sipaime gu hingde peranchibe AFSPA hingde kai kakdaibe lam gene, zaine tettibe keu ge Jiribam District ge ’ngkime mina hangseruk chipau ruge ’mpuinung hangchum napoine hangchum ze Kukime gu hênamkiangna sipaime ne deichat ’ndibe lam gene, hepuime zaine henaria ramme mina ge kieme, hairiagum ze wang hero dai ze protest tew ze rally bam kakdai de lei ze kacheu de lei. Manipur capital Imphal ge tettibe ’nduikeu zie 10 mai ge. Zai South superstar Allu Arjun benai Rashmika Mandanna gu film kahechibe Pushpa 2 The Rule nta pat kakdaibe release tew kakdaibe gene, pieme dagene kedeirei lui gene ne kakecharangkâng wangchang dibe ze crore 1000 peirei wangchang de lei ze acheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lung wangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lau, Zeliangrong.